Hai semua, terima kasih sudah datang di channel saya. So hari ini saya akan bercerita tentang kisah kehilangan nyawa seorang lelaki berwarga negara orang putih yang berkahwin dengan warga negara Filipina. So, lelaki itu ialah Stephen Davis. Pada malam 17 Julai 2002, bertempat di sebuah apartemen yang berlokasi di Bandar Makati, Filipina, seorang lelaki yang berusia 32 tahun dikenali sebagai Stephen Davis berehat bersama-sama dengan rekannya yaitu Martin. Namun, tidak lama kemudian, apartemen itu tiba-tiba telah dicerobohi oleh sekumpulan lelaki yang berpakaian lengkap dan bersenjata api. Dari kumpulan penceroboh tersebut, diorang seterusnya melepaskan beberapa das tembakan kepada Stephen sebelum semuanya bergegas melarikan diri. Jadi sementara itu, si Martin langsung tidak dicederakan sama sekali. So, Stephen mengalami kecederaan parah akibat tembakan tersebut dan telah disahkan meninggal dunia setelah dihantar di hospital. So, apakah sebenarnya terjadi pada malam itu? Siapakah penceroboh tersebut dan apakah motif mereka? So, mari kita masuk ke cerita ini. So, Stephen ini adalah merupakan seorang ahli perniagaan yang kaya raya yang berasal dari negara England. Setelah Stephen ini dia menggagas tanggung jawab sebagai ketua keluarga sejak dari remaja lagi, berikutan kematian bapak kandung dia lah masa kecil. Jadi, Stephen ini digambarkan sebagai seorang anak yang baik dan sangat penyayang kepada ibu dan adik-beradik perempuan beliau. Pada usia 21 tahun, Stephen telah berhijrah ke negara Hong Kong karena mendapat tawaran pekerjaan dan gaji yang sangat lumayan. Sewaktu bekerja di Hong Kong, Stephen sering pergi berhibur di sebuah bar yang terletak di Filipina. Di bar itulah Stephen mula mengenali dan jatuh cinta dengan seorang gadis yang penari muda lah di bar itu, yang dari keluarga miskin, nama dia Evelyn lah. Jadi tidak lama kemudian setelah perkenalan itu, Stephen dan Evelyn pun sahlah jadi pasangan suami istri, rampun berkawin. Hasil perkawinan mereka nih suami istri dikurniakan dua orang cahaya mata, yaitu seorang lelaki dan seorang perempuan lah anak dorang nih. Pada awal perkenalan si Stephen dengan Evelyn, Margaret yang juga ibu kepada si Stephen ini memang tidak begitu suka lah dengan si Evelyn. Dia punya naluri sebagai ibu tuh, dia dapat merasakan bahwa Evelyn tuh bukanlah calon yang sesuai untuk menjadi istri si Stephen. Walau bagaimanapun, si Margaret ini dia coba bersangka baik, dia kasih juga lah diorang kawin. Beberapa bulan sebelum kematian Stephen, rumah tangga si Stephen dan Evelyn ini sudah semakin tidak bagus lah, orang kata. Stephen dikatakan lebih suka menghabiskan masa untuk berlepak dengan rekan-rekannya berbanding tinggal di rumah lah. Punca Stephen bersikap sedemikian adalah karena duit dia selalu hilang. Selain perangai si Evelyn yang semakin gemar keluar rumah berbanding menjaga anak-anak mereka, anak diorang selalu kena biarlah. Lagi menyakitkan hati Stephen dan ibu dia, si Evelyn ini kantoi. Dia sedang bercinta dengan seorang security yang bernama Arnold Aldoray. Lebih dahsyat lagi, si Evelyn sanggup menggadaikan dia punya cincin kawin semata-mata untuk mendapatkan duit untuk enjoy sama si Arnold. Sampai satu tahap, Stephen mengugut Evelyn yang dia tidak akan lagi bagi duit dengan si Evelyn. Jauh di sudut hati Stephen, dia masih benar-benar lagi sayang si Evelyn. Tapi ketulah si Evelyn ini dia, entahlah, mungkin cinta itu buta. So dia mau juga dengan tuh security itu. Berbalik kepada siasatan awal pembunuhan Stephen, pihak polis Filipina beranggapan bahwa Stephen ini berkemungkinan besar telah dibunuh oleh musuh perniagaan. Teori ini bagaimanapun ditentang hebat oleh ibu si Stephen, Margaret, yang mengesyaki dia punya menantu sendiri yang dalam utama pembunuhan. Disebabkan polis Filipina yang dilihat tidak mengambil sebarang tindakan terhadap Evelyn, so Margaret sangguplah pindah ke Filipina sementara waktu untuk membuktikan dakwaannya dan menjalankan siasatan sendiri. Bayangkan kasih sayang seorang ibu, dia sanggup berhabis duit demi menegakkan keadilan untuk Stephen hingga terpaksa dia menggadai rumah tahu dia mau pergi tinggal di Filipina untuk mendapatkan keadilan. So, uang yang diperolehi oleh Margaret itu digunakan untuk mengupah detektif lah untuk menyiasat. Dan dia untuk urusan ulang alik ke Filipina, upah peguam dan lain-lain lagi urusan. Pengorbanan Margaret ini ternyata tidak sia-sia apabila polis Filipina
akhirnya menangkap 3 orang lelaki yang dipercayai sebagai suspek dalam pembunuhan Steven. Penangkapan ini dibuat hasil daripada maklumat yang disalurkan oleh penyiasat pesendirian upahan si Margaret ni. Pengecaman pula dibuat oleh Martin. Identiti ketiga-tiga suspek tersebut dikenal, yang satu sebagai boyfriend si Evelyn Do, si Anat Aduray, Robin Wutas, dan Alexander Dadame. Ano dengan Alexander ni yang didapati bersalah telah dijatuhkan hukuman penjara selama 30 tahun. Robin pula diberi hukuman ringan sebab dia bekerja sama saja dan memberikan maklumat terperinci mengenai penglibatan Evelyn dalam kes pembunuhan suaminya. So, menurut Robin, Evelyn ini merancang segala-galanya dari awal sampai akhir. Dia plan di mana dia turut memberikan lokasi dan menyerahkan kunci pendua apartemen pejabat Steven. Selepas pendedahan Robin tersebut, Evelyn telah menyembunyikan diri daripada ditangkap polis. Tapi akhirnya dia dapat dikesan lah dan dia ditangkap selepas itu. Jadi pada pembicaraan kes tahun 2004, Evelyn ini didapati bersalah dan telah menerima hukuman penjara selama 40 tahun tanpa sebarang kemungkinan pembebasan bersyarat. Evelyn boleh saja dihukum mati. Tetapi hukuman tersebut tidak dipersetujui oleh Margaret karena dia ingin bekas menantunya menderitalah atas perbuatan jahat dia. Berkenaan anak Steven, kedua-duanya dijaga oleh Margaret. 4 tahun selepas pemurgian Steven, Margaret telah menerbitkan satu buku yang berjudul For the Love of My Son, A Mother's Harrowing Journey in Search of Justice. Buku ini telah berkisahkan tentang pengalaman Margaret macam mana dia menyelesaikan kes kehilangan nyawa Steven. Jadi itu saja cerita pada hari ini. Intinya di sini, kalau sudah dapat suami ataupun istri yang bagus, jangan curang. Dan jangan coba-coba untuk pergi try orang lain. Kamu harus setia lah macam tu. Sudah kamu punya pasangan setengah mati cari duit, mungkin kerja jauh apa semua kan. So itu saja untuk hari ini. Thank you semua. Okay, bye.